tej roob tej hav no mas zoo nkauj kawg na. Tej no thaum ub kuv xav hais tias yog qab thu hiav txwv na. Qab thu hiav txwv uas thaum lub dej los nyab ntiaj teb no ces tej no yog qab thu dej. Ces tam sim no av tawm tuaj lawm ces dej ho nqig lawm ces uas tib neeg coob dhau muab dej siv ces qhuav toj roob pem qhuav ces thiaj tshwm sim muaj tej roob tej hav no yog thaum ub yog qab hiav txwv li tom San Francisco na. Kuv xav li ntawd vim tias muaj ib kis ib kis pob zeb los mus, ib leej ib leej pob zeb li uas dej ntsawj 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 los mus ua rau phab roob tim no na yog. Phab tim no nws muaj ib nkev ib nkev pob zeb li uas yog kwj ha nyob hauv qab hiav txwv na yog. Ces niaj hnub tam sim no lub ntiaj teb no neeg coob dhau lawm, 2030 mus rau 50 tom ntej no ntshe nab kob yuav yaj ntau dua li yav tag los lawm ces lub ntiaj teb no yuav rov qab muaj dej. Tej lub nroog loj loj zoo li uas hauv plawv nroog uas Indonesia mus rau sab Nyij Pooj teb tej ntawd los yuav muaj dej nyab zuj zus tuaj na mas uas av yuav tsawg zuj zus tuaj lawm. Es txhua leej txhua tus yuav tau uas sib pab ceev tej huab cua kom txhob muaj uas ncho pa los saum ntuj thiab thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg thiab yog thaum sawv daws tsis txuag ces lub ntiaj teb no sov tuaj sov ces cov nab kob nyob rau sab ntuj tim uas Iceland tej ntawd nws yuav yaj na, yog nab kob yaj ntau tuaj ntau ces nws yuav kais pes dej, ces hiav txwv yuav phwj tuaj mus ces yuav rov qab nyab tej chaw no li qub thaum ub. Ces thaum zoo li no lawm no ces uas av yuav tsawg lawm. Meb tes hais tias lub nroog lawv hais tias Jakarta los nyob hauv Indonesia los phais nas li 10 rau 10 lub xyoo tom ntej no ces nws yuav tog mus nyob hauv qab dej lawm. Ces lawv twb npaj yuav muab lub nroog, lub moos ej hauv teb chaws Indonesia nyaib mus rau lwm qhov chaw na. Mas tej yam no nws hais tau li no mas saib mus saib puas muaj tseeb os. Cov tub txawj tub ntse twb muab tham tseg hais tias tsis ntev li phais nas tom ntej no yuav muaj li ntawd no yog vim hais tias neeg coob dhau ces sawv daws muab tej dej siv los mus ces lub ntiaj teb no nws kub tuaj kub na, nws sov dhau qhov sov na yog. Tej npaum li xav no los muaj ntau yam ntau tsav ua ces muaj qhov hmob na, kev kub ntxhov, muaj cua kub ntau tshaj cua txias lawm ces thiaj li kawj khawb qhov no tuaj es uas sawv daws yuav tau txuag thiab. Yog tsis txuag lub ntiaj teb no es qhov twg los qhuav khwb qhawv toj roob ua pes nkig nkuav ces yuav ua ntiaj teb no sov sov ces peb yuav nyob nyuaj nyuaj na. Es uas tej no tej kub kub toj tam sim no ces txhua txhua xyoo ces nyob sab California ces muaj toj roob ua pes kub hnyiab li no na. Tej no mas kub 2022 thaum lub 9 hli los 10 hli no xwb os. Ces uas nroj uas puam khab me npaum no xwb tseem kub toj thiab ces yuav cas tsis kub na kwv tij. Tej no kub tas ces qhov twg los tsis muaj ntoo ces sov tuaj sov ces kais pes uas, yuav kais pes uas huab cua kub mus rau lub ntiaj teb no sov txog saum ib nta ntuj ces ua rau tej uas nag saum yuav poob los na, thiab uas noob kob yuav yaj ces lub ntiaj teb no yuav tog mus ua dej. Tab sis yuav tsis yog tag nrho, tsis nyob tej phwb thib xwb, tej qhov area uas nyob qis tshaj li uas npoo av ces dej yuav nyab zuj zus tuaj mus yom. Ces uas peb lub ntiaj teb no nws zoo li ntawd xwb. Thaum ub tsis paub hais tias tej no yog nkauj ntsuab nraug nab lawv tsim teb tsim chaw los mus lawv muab dej nyab lub ntiaj teb no es kom neeg tuag tag mas rov qab tsim dua los cas. Tej no saib ces zoo nkaus li puag lab lab xyoo dhau los lawv yog dej li dej xwb yom, dej li dej xwb nws mam li, thaum uas dej nws tsawg zuj zus tuaj lawm no ces mam li ho ua tshwm tej no tuaj mus ces ua roob ua hav li no. Ces tej ntoo no thiaj hlob tsis taus vim yog nyob uas puag qab thu dej xwb. Tej av no los av pob zeb av uas hiav txwv xwb ces ntoo hlob tsis taus na, ntoo mob mob laug xwb na yom. Ces peb ua neej nyob ces kuv hais uas cov neeg nplua nuj ces zoo li cov neeg uas cov ntoo uas nyob ntawm qhov chaw muaj muaj dej. Peb cov txom nyem ces nyob qhov zoo li cov ntoo uas tsis muaj uas, tsis muaj dab tsi dej zoo no na, tsis muaj dej zoo no ywg ces nws thiaj li uas mob mob laug no yom. Zoo li ntawd ua neej nyob ces koj poob rau qhov av qhuav ces koj qhuav, koj poob rau qhov av nkos ces tsob ntoo ciaj zoo xwb yom, muab xav li ntawd. Muab piv txwv tias Nplog teb mas xyoob ntoo av zoo kawg tiam sis mas lub ntiaj teb ntawd sawv daws tsis muaj nyiaj xwb. Ho nyob li teb chaws Amelikas no mas nws txawm kub npaum li cas los luag txawj ua kom txias no na, ces zoo li kuj nyob tau noj tau thiab. Piv txwv li tias teb chaws Saudi Arabia mus rau uas tej nyuag li uas Dubai tej ntawd thaum ub yog tiaj suab puam xwb na, mus nyob rau Qatar tej ntawd na, teb chaws Qatar ntawd los ib teb chaws nplua nuj kawg nkaus li, hav suab puam hav nyom hav ntoo daj rhuv xwb tiam sis mas uas nws ho kais pes uas lawv muab tshawb tshawb tom qab no 1950 los mus ces lawv tshawb tau muaj uas roj na, lawv tshawb tau muaj roj, lawv nqus roj los mus muag rau lub ntiaj teb no siv ces thiaj li uas kais pes lub teb chaws nplua nuj. Txawm kub npaum ntawd los luag xam maj cog maj phaub cog ntoo cog txiv hmab txiv ntoo no kom nws ciaj es muab cov av zoo mus cog rau na, mus ua qhov chaw cog kom nws zoo es txias tuaj los yog tias kub dhau ces lawv ua vaj ua tsev, ua vaj ua tsev loj loj es nws nyob hauv qab uas ua taj laj rau hauv lub tsev xwb ces lub teb chaws thiaj vam vam meej, lawv nplua nuj kawg na. Kawg tias av uas luag xam maj uas muab xi mas mus laub rau tom plawv hiav txwv kom uas av tshoom tuaj mus ua vaj ua tsev rau tod kom tib neeg mus ua si kom tau nyiaj na yom, nplua nuj npaum ntawd. Tej hoob nab tej ntawd los nyiaj yog kub xwb na. Tej kais dej uas mus tso dej tom hoob nab tej los yog muab nyiaj muab kub ua, tej uas lub niag zaum zaum es mus siv hoob nab ntawd xwb los luag tseem muab kub ua tib si na yom. Ces uas nplua nuj npaum ntawd. Cov teb chaws tid mas lawv muaj huab tais os, muaj huab tais li uas thaum peb Hmoob pheej cav cav na yom, ces lawv tshwm sim los ua huab tais ces lawv tib co yog noob huab tais xwb ces koj los huab tais kuv los huab tais ces lub teb chaws Saudi Arabia no lawv muaj txog 500 tawm tus noob huab tais na. 500 tawm leej ntawd ces koj txhaum los huab tais ntes huab tais kaw los tau li thiab no na. Ces uas thaum koj muaj nyiaj kuv muaj nyiaj lawm ces sawv daws tsis txom nyem lawm yom. Ces nyob cov teb chaws uas peb saib mas lawv zoo li ib tug neeg xwb tiam sis lawv txawv txawv os. Muaj Saudi Arabia, muaj uas Qatar, muaj uas Yemen, Iraq, Iran, Pakistan, Afghanistan tej no puav leej yog cov neeg nyob sab Middle East tiam sis lawv tus cwj pwm zoo ib yam li peb Thaib thiab Nplog thiab Nyab Laj thiab Suav xwb tiam sis lawv thiab Phab Mab na, lawv zoo txawv na. Lawv nqaij tawv zoo ib yam tiam sis lawv hais lus txawv noj txawv uas me ntsis, lawv tus cwj pwm coj txawv zog thiab tiam sis lawv txom nyem kawg na. Dua li cov uas muaj nyiaj ces kuj los ua tau roj tau tej ntawd muag ces lawv lub neej kuj zoo lawm. Muab xav hais tias ib tug neeg nyob rau uas teb chaws Dubai no yug kiag los xwb ces nws yuav tsum tau li 100 txhiab tau ib lub xyoos na. Noj na, nom tswv muab li ntawd rau nws lawm, kev hoo maum tej no los nom tswv thev khe tag nrho, nws mus hauj lwm los tseem tau nyiaj ntxiv thiab nws ho tau uas muab piv tias nws ho tuag los nom tswv tseem pab log tib si thiab, kawm ntawv dawb vim nyiaj ntau li ntau xwb ne. Ces lawv uas tsis txom nyem na yom. Ces lawv cov neeg tid lawv uas coj tau txawv li ntawd. Nej muab piv txwv tias nyob hauv nyob hoom xwb na, nej ya mus Thaib teb Nplog teb mas nej pom cov uas zaum rooj zoo zoo ces puav leej yog cov neeg nyob sab tid muaj nyiaj xwb tiam sis lawv muaj ntsis kus kev na. Lus Nplog tias kus kev los yog lus Hmoob li lo lus no na yom, nws noj cov khoom txawv ces nws xaj cov khoom los txawv txawv li peb sawv daws noj ces nws nyuaj nyuaj rau cov neeg nyob hauv nyob hoom ua hauj lwm kawg thiab. Thiab lawv muaj nyiaj ces lawv hais lus saib tsis tshaj tau lwm tus thiab no na yom. Ho cov txom nyem no mas nyob li uas Afghanistan lauj, ib nrab India lauj, Pakistan lauj, Bangladesh lauj, cov no mas niag dub dub tawv li mab daum xwb, lawv kuj tsis, tus muaj kuj muaj tus kuj txom nyem thiab. Ces lawv lub neej kuj nyob tau tham mab dam thiab. Ho cov uas nyob li uas Qatar, Kuwait, Iran, mus rau Saudi Arabia, mus rau cov Dubai, Dubai no mas lub capital na, ho lub teb chaws hu ua United Emirates no na. Ces lawv uas nplua nuj li ntawd yom, ces uas thiaj li hais tias uas muab xav los txog ces uas lawv kuj tsis txom nyem thiab. Lub ntiaj teb no muab qee los lawv cov neeg nplua nuj no mas, ces peb uas txhua tus yog cov txom nyem na. Peb txhua tus yog cov txom nyem, lawv cov nplua nuj ces uas lawv thiaj li uas lub neej thiaj zoo txawv uas lwm teb chaws, tab sis lawv tsis muaj xyoob muaj ntoo zoo, lawv yuav lwm qhov tuaj xwb meb tes thaum dej haus xwb twb tsis muaj dej na, tiam sis tom qab no lawv txawj phaj li dej lawv muab lim tau ces lawv khawb tau ib co qhov dej uas nws qab tsuag tsuag ces lawv muaj tau haus thiab, tab sis nram ntej mas haus dej mas twb tsis muaj dej zoo haus na yom. Dej hiav txwv yam qab ntsev xwb. Tej kwj ha ntws xwb ces twb tsis puas zoo haus li, tiam sis tom qab no lawv phaj li tau thiab lawv yuav txawv teb chaws tuaj, ces lawv lub neej kuj zoo. Txhua yam ces nyiaj xwb mas lawv muaj roj ntau mus ntawd tab sis lawv tsis muaj dej no na yom. Ces lawv tau muab cov roj ntawd muag coj nyiaj mus yuav dej tuaj haus thiab no li ntawd xwb na. Tham li ntawd tej no yog roob na, toj roob hauv pes nyob rau sab uas teb chaws uas California na. Toj roob hauv pes siab kawg no. Tej kev no ces saib ces zoo li pem uas mus rau sab uas roob nyuj Xa Las Phu Khun, mus rau thaj Phu Kaub Lab tej ntawd na. Tab sis teb chaws Amelikas no lawv muab nav visa kas lawv muab cov kev no kho tau lem mus lem los ces nws tsis tsa ua ntseg li teb chaws Nplog xwb. Nws tsis ua ntseg, nws mus tau tsis tshaj tab lais thiab lawv luam yas zoo zoo ces tsis nyuaj xwb. Ho Nplog teb no ces kev twb nce nce toj los lawv tseem ua luam tsis zoo thiab, zoo li sab tom npoo av tom no xwb na. Dhia cov nyuag pob zeb mos mos ntawd xwb ces uas thiaj li mus nyuab nyuab. Qhia nej paub hais tias uas lub teb chaws yog hais tias lawv kev txawm phem npaum li cas los yog koj luam yas zoo zoo lawm no ces nws yeej ib nyuag uas yuav mus los yooj yim dua yom. Ces qhia nej li ntawd, qhov no ces yeej nce toj yuav tsis npaum Phu Kaub Lab thiab, tab sis yog li ntawm uas Phu Phiaj Fab tej na. Ntawm dab tsi ntawm kev lab tsib lab yuav mus rau Xa Las Phu Khun ntawd na, qaum him nguj tej ntawd yom, yeej nce tsawm tsawv thiab. Tab sis mas lawv lub kwj ha txawm tob npaum cas los lawv lem li no ne, lawv maj mam siv sij hawm khawb es lem li no rau tod mas rov qab lem los mus no ces nws thiaj tus. Ho Nplog teb mas nws laj laj khawb, nws tub nkeeg khawb ces nws cia li tua qha rau saud xwb na. Nws cia li khawb kiag rau saum roob nto ntawd ze ze ne. Mus no ntawd mas ze ze os, ib laim pob zeb xwb, tiam sis hais tias nws yuav mus tom no tuaj no ces deb ces nws mas ngaij ces nws cia li lem kiag ntawd rau ntawd xwb ces thiaj li ua rau kev uas ntseg thiab uas kev mus tab lais heev yom. Teb chaws no mas kwj ha tob npaum cas los yog tob dhau ces ua choj rau, yog tias tsis tob ces lawv kuj maj mam khaub zig tej roob tej hav no nws kom nws tiaj zog mam mam tuaj mus na yom. Ces kuj zoo thiab mas, kuj zoo thiab. Ib lub teb chaws ces txhua yam yog nce toj npaum li cas los yog tsis luam yas mas mus nyuaj na. Tej no ces yog koj yuav ua ncaj qha lawm sab roob tid no ces nyuaj ces lawv mus pem lub roob pem mam rov qab lem tuaj ntawd xwb os, lem tuaj ntawd xwb no ces nws deb deb tiam sis mas nws tiaj tiaj ne yom. Yog koj yuav ncaj qha los saum qhov kub toj saum xwb ces ze tiag tiam sis mas nws nce toj dhau na yom. Tham li ntawd rau peb cov phooj ywg sawv daws xwb, nej cov nyob txawv teb chaws nej tsis paub yog teb chaws no yog toj roob hauv pes pem roob ces hav puam khab li no xwb na, hav thuv hav ntoo mob laug li no xwb. Tej no tsis muaj ntoo thuv, ib pliag mam thaij qhov muaj ntoo thuv nej pom na. Ces tej kev no yog kev mus ib lub zos rau ib lub zos na. Qhov no yuav tsum tau dhia tuaj mus li tom nroog tuaj mus txoj kev no pab mas li 120 kilomev mas thiaj li tuaj mus txog tom uas rov qab muaj zos na, rov qab muaj zos loj na. Tim no yog hav thuv na, hav thuv mas zoo li tim no. Tim no yog hav thuv, hav ntoo thuv loj zog vim tias av txias zog nyob toj siab ces toj roob hauv pes av zoo ces ntoo loj li no. Ho puas tas nraud no ces yog thaum ub yog dej uas hiav txwv nyab ces nws av phem phem, av pob zeb, av xuab zeb, av uas xiab, av dis xais xwb ces xyoob ntoo tsis loj na. Ho qhov no no ces yog av ib nyuag zoo zog lawm, av noo ces nws zoo, xyoob ntoo zoo ces loj ces tus ntoo zoo nkauj no na. Av phem ces uas ntoo phem xwb mas muab piv txwv tias Nyab Laj no pem uas Has Zas na yog, pem Has Zas ces uas av phem ces toj roob hauv pes phem ces koj saib tej neeg los cia li phem tas thiab no na. Ho nram Das Las lauj, Xeem Las lauj, Mos Kas Tsaim mus rau Yaj Npaiv mus rau Theev Huav mus rau Yem An tej no ces av zoo zoo ces tib neeg nyob nrad ces lawv nyob chaw tiaj chaw tus zoo lawv kuj zoo nkauj zoo nraug tshiab kub khiv thiab no na yog. Ces xyoob ntoo thiab tib neeg ces zoo ib yam xwb yog. Nyob li Tswb Yaj lawv nyob puag pem Has Zas ces nyob ze ciam teb Suav ces pob zeb pob caus xwb ces koj mus laij liaj laij teb laij ib voom no dav li tus nyuj xwb ne yog ces twb yog pob zeb lawm. Koj laij ob peb khais xwb twb txog tus nyuj lawm, twb ti pob zeb nyob tod lawm no ces Zoo li ntawd na yom, ces tib neeg los tib yam, koj nyob qhov txom nyem koj noj tsis muaj dab tsi noj zoo ces kawg noj pob kws tau 200 lub xyoo no na, tos lawv tsis loj tsis siab tsis zoo nraug npaum li cov nram Theeb dab tsi, nram Theeb Lauj thiab uas Tsheej Muas lawv no mas nrad lawv muaj teb muaj av ua noj, noj mov nplej na. Ho cov nyob Has Zas ces noj mov kuam xwb ces lawv yeej txom nyem thiab khwv dua, es khwv yuav luag txhua hnub txhua hmo li na.